Le couteau trancha l'air comme un cri étouffé. Et le sang, oh non. Pas de sang. Juste l'ombre d'une lame invisible s'inscrivit dans la chair de mon cœur quand Martin me lança ces mots, c'est fini. Maxime. Tu n'es plus rien pour moi. La pluie de Paris. Ce soir-là. N'était pas une averse ordinaire, elle était le déluge biblique qui noyait mes illusions, transformant les pavés de Montmartre en un miroir brisé de nos promesses volées. Et moi, agenouillé dans la boue de notre amour, je ramassais non pas les éclats de verre, mais les fragments d'une vie que j'avais construite pierre par pierre autour de lui. Cet Américain aux yeux d'océan qui avait conquis le monde et moi sans jamais payer le prix de la vérité. Paris. Cette ville des amours impossibles m'avait toujours semblé un décor de théâtre où les cœurs se brisaient en accords mineurs. J'étais Maxime Duval, un homme de 35 ans aux mains calleuses d'avoir poli l'argent des autres, majordome dans une maison de maître du 16e arrondissement. Mon employeur, Martin Hale, l'étoile montante d'Hollywood, ce Californien au sourire qui faisait fondre les caméras et les foules. Il était arrivé à Paris 5 ans plus tôt, fuyant les scandales de Los Angeles ou une divorce bruyante, des rumeurs de drogue, et ce rôle dans un blockbuster qui l'avait propulsé au rang de sex symbole. Mais sous les flashs, il y avait un vide, un creux que j'avais comblé sans le savoir. Tout avait commencé par un regard. Pas un de ces regards hollywoodiens, théâtraux et exagérés, non. Un regard furtif, presque coupable, échangé un soir d'automne alors que je rangeais son vestiaire. Martin, torse nu après une douche, essuyait ses cheveux blonds avec une serviette. Et ses yeux verts, ses yeux qui avaient hanté des millions d'écrans, s'étaient posés sur moi. Tu sais, Maxime, en Amérique, on appelle ça un crush. Ici, comment dit-on? Sa voix, rauque d'un whisky trop bu, portait l'accent traînant de la côte ouest, comme un jazz tardif dans un bar enfumé. J'avais rougi, bafouillé une réponse sur les coups de foudre. Et il avait ri. Ce rire qui faisait vibrer les murs de la maison. De là, les nuits se succédèrent en murmures. La maison. Un hôtel particulier haussmannien au plafond haut et au parquet qui craquait comme des confidences, devint notre sanctuaire. Pendant que Paris ronronnait au dehors, nous nous retrouvions dans la bibliothèque, entourés de reliures en cuir et d'odeurs de vieux papier. Martin me racontait ses débuts, gamin de Pasadena, serveur à 16 ans dans un dîner kitsch, puis les auditions interminables, les nuits sur des canapés d'amis, jusqu'à ce rôle dans Sunset Boulevard. Un film qu'il avait immortalisé comme le bad boy tourmenté. Mais toi, Maxime, tu es réel. Pas comme ces ombres sur pellicule. Ses doigts, longs et artistes, effleuraient les miens. Et je sentais mon corps, si longtemps endormi, s'éveiller à une danse interdite. J'étais gai. Oui. Mais discret. Comme on l'est en France quand on sert les puissants. Mon passé? Un village normand? Un père boulanger aux moustaches sévères. Une mère qui tricotait des écharpes en priant pour que son fils unique trouve une bonne épouse. À 20 ans, j'avais fui pour Paris, enchaînant les emplois de valet, apprenant l'art de l'invisibilité. Martin, lui, était bisexuel assumé ou du moins en privé. Mais sa carrière exigeait le silence. Hollywood me bouffe l'âme. Maxime. Ici, avec toi, je respire. Nos baisers, d'abord timides, devinrent voraces. Une nuit, sous les draps de lin égyptien de son lit à baldaquin, il me confia « Je t'aime ». Pas comme un caprice d'acteur. Vraiment. Les mois passèrent en une valse secrète.
Je gérais sa vie, rendez-vous avec des agents français. Dîner au Plaza Athénée où il charmait des producteurs en smoking. Lessive des costumes tachés de vin après des fêtes arrosées. Et la nuit. J'étais son amant. Son confident. Nous parlions de tout, de Proust qu'il dévorait pour comprendre les cœurs français. De ses peurs d'être oublié comme tant d'étoiles filantes. De mon rêve avorté d'être écrivain des nouvelles inachevées sur des amours cachés. Écris notre histoire. Maxime. Fais-moi immortel à ta façon. Je riais. Mais au fond, je le faisais déjà. Gravant chaque caresse dans ma mémoire. Pourtant, les fissures apparurent tôt. Martin tournait un film à Sin Cita. Rentrait lessivé. Les yeux rougis par les projecteurs italiens. C'est rien. Juste le boulot. Disait-il en s'effondrant dans mes bras. Mais je voyais les textos sur son téléphone. Ses noms de code, agent LA. Ou, vieil ami. Un soir, après une première au Grand Rex, il organisa une after-party dans notre salon. Des acteurs français. Des mannequins. Un producteur yankee bedonnant nommé Harlan. L'alcool coula. Les rires fusèrent. Et je servis. Invisible. Un sourire plaqué sur le visage. Puis, dans un coin sombre, je surpris Martin et Harlan. Trop proches. Les mains effleurant des épaules. Mon cœur se serra. Mais je me tus. C'est le jeu. Mon amour. Me murmura-t-il plus tard. Ivre. Pour ma carrière. Le doute s'insinua comme une brume matinale sur la scène. Je commençais à noter les absences, week-end à Deauville, pour réfléchir. Appel nocturne chuchoté. Et moi? Toujours là. Repassant ses chemises. Cuisinant des coques au vin qu'il dévorait en me promettant l'éternité. Un matin de printemps. Alors que les cerisiers fleurissaient dans le jardin. Il m'annonça, je rentre à LA. Pour 6 mois. Un gros contrat. Ses yeux évitaient les miens. Je hochai la tête, feignant la joie. Mais intérieurement, je hurlais. Nos adieux furent un feu d'artifice de tendresse, corps enlacés jusqu'à l'aube. Promesses de Skype. De billets d'avion. Attends-moi. Maxime. On s'enfuira ensemble. Il partit. Et Paris devint un fantôme. La maison. Vide. Résonnait de ses échos, un foulard oublié. Une photo dédicacée sur le manteau de cheminée, à mon ange gardien. M. Je tins bon. Gérant l'intendance à distance. Envoyant des colis de fromage et de vin. Ces messages arrivaient sporadiques, folle journée sur le 7. Tu me manques. Puis. Silence. 1 mois. 2. Enfin. Un appel, tout va bien. Bébé. Bientôt de retour. Mais sa voix sonnait faux. Comme un script mal appris. Ce fut Harlan qui alluma la mèche. Un tabloïd français. Voici. Publia des photos floues, Martin. Bras dessus bras dessous avec une actrice à Cannes. Pas moi. Jamais moi. Je me convainquis que c'était de la promo. Puis. Un soir pluvieux. La sonnette retentit. Pas Martin. Mais un coursier avec une enveloppe. Dedans, une lettre type. Signée de son agent. Résiliation de contrat pour service rendu. Indemnité jointe. Pas un mot de lui. Juste un chèque. Froid comme un couperet. Je courus à l'aéroport. Billet en main. Mais l'avion pourrait là.
décolla sans moi. Affalé dans un café de Roissy. Je pleurais pour la première fois depuis l'enfance. Ruiné? Pas financièrement, l'indemnité était généreuse. Mais moralement. Disgracié. Jeté comme un valet usé. Paris. Ma ville? Me cracha au visage, je vendis l'appartement que j'avais acheté avec mes économies. Erré de petits jobs en squat temporaire. Les nuits. Je revoyais son corps. Sa peau salée de sueur. Et haïssais l'amour qui m'avait aveuglé. 2 ans passèrent en exil intérieur. J'étais devenu un ombre, serveur dans un bistrot du Marais. Évitant les miroirs. Écrivant des fragments dans un carnet jauni. Martin. Il triomphait. Deadline titrait « Martin Hale. Le roi de Broadway après Hollywood. » Des Oscars murmuraient. Des couvertures de Vogue. Et moi? Oublié. Jusqu'à ce destin cruel. Ce fil invisible qui nous tire l'un vers l'autre. C'était un gala de charité à l'Opéra Garnier. 3 ans après notre rupture. J'y servais. Frac en location. Versant du champagne à des célébrités. Et là, au milieu de la foule en smoking et robe de soie, il apparut. Martin Hale. Plus beau que jamais. Cheveux poivre et sel naissants. Un éclat fatigué dans les yeux. Notre regard se croisa. Et le monde s'arrêta. Il pâlit. Un verre à la main tremblante. Maxime. Murmura-t-il. Comme un fantôme invoqué. Je me figeai. Le plateau d'argent pesant comme une encre. La musique Un valse de Chopin tourbillonna. Moqueuse. Il s'approcha, ignorant les flashs, et posa une main sur mon bras. Pardonne-moi. Je t'en supplie. Mais en moi. La lame invisible trancha plus profond. Était-ce le destin? Ou une nouvelle trahison? La salle de l'Opéra Garnier. Avec ses lustres de cristal qui pleuraient des larmes de lumière. Semblait se refermer sur nous comme un écrin de velours rouge. Martin. Ce colosse au cœur fragile. Me fixait avec une intensité qui rappelait nos nuits volées. Autour. Les invités ou des actrices aux lèvres carmin. Des banquiers aux cigares éteints glissaient comme des ombres. Indifférents à notre drame personnel. Viens. Sortons d'ici. Souffla-t-il. Sa voix un mélange de supplication et d'autorité hollywoodienne. Je le suivis. Mécaniquement. À travers les couloirs ornés de fresques mythologiques. Jusqu'à une loge déserte surplombant la scène. La porte claqua. Et nous fûmes seuls. Il s'effondra sur un fauteuil de velours. Les mains dans les cheveux. Maxime. Je ne sais pas par où commencer. Ces 3 ans. Ils m'ont tué. Ses yeux. Ses yeux verts qui avaient séduit des continents. Étaient rougis. Cerclés de cernes comme des ecchymoses. Je restais debout. Bras croisés. Le cœur battant la chamade. Commence par la vérité. Martin. Pourquoi m'as-tu jeté comme un Kleenex usé? Il inspira profondément. Comme un acteur se préparant à une scène clé. Les mots jaillirent en torrent, le contrat est là. Une clause morale imposée par le studio, pas de scandale? Pas d'histoire gaie en pleine lumière. Arlan? Ce vautour? Avait menacé de tout révéler si Martin ne nettoyait pas sa vie privée. J'ai paniqué. Maxime. J'avais tout à perdre, le rôle principal dans Eclipse. Les nominations. Et toi? Tu étais si pur. Si français dans ta discrétion. Je t'ai protégé. Ou du moins je le croyais.
Protéger? Le mot me brûla comme de l'acide. Protéger? Tu m'as ruiné. J'ai tout perdu, la maison. Ma dignité? L'idée même que l'amour pouvait être autre chose qu'une illusion. Il se leva. S'approcha. Et je sentis son parfum, ce vétiver boisé qui hantait mes rêves. Ses mains effleurèrent mes épaules. Et malgré la rage, mon corps trahit. Se souvenant. Je sais. J'ai vu les articles. Les rumeurs sur ton départ. J'ai voulu t'appeler. 100 fois. Mais la peur. Elle me paralysait. Nous nous embrassâmes alors. Un baiser désespéré. Salé de larmes. Ses lèvres, familières, goûtèrent à la trahison et au pardon mêlé. Mais je me reculai. Le souffle court. Ce n'est pas si simple. Martin. Tu es une star. Moi. Un fantôme. Les jours suivants furent un tourbillon. Il insista pour me revoir, dîner discret dans des brasseries cachées du quartier latin. Promenade nocturne le long des quais où les bouquinistes fermaient leurs boîtes vertes. Martin parlait sans filtre. Déversant les poisons accumulés. Hollywood. Cette machine vorace. L'avait mâché, des fêtes où la cocaïne coulait comme du champagne. Des amants éphémères pour l'image. Une thérapie avortée à Beverly Hills. J'ai couché avec Arlan. Oui. Pour sceller le deal. Mais c'était vide. Maxime. Comme un rôle que je jouais mal. Toi seul étais vrai. Je l'écoutais. Partagé entre la pitié et la colère. Car moi aussi. J'avais changé, ces années d'errance m'avaient forgé une armure. Faite de solitude et de fierté blessée. Un soir, sous les arches du pont des Arts, où les cadenas d'amoureux rouillés tintaient comme des chaînes, il me prit la main. Reviens avec moi. Pas comme majordome. Comme mon égal. On vivra à Paris. Loin des studios. J'ai assez d'argent pour nous deux. L'idée me terrifia et m'enivra. Était-ce possible? Un amour gai. Public? Pour une star? En France? Terre de tolérance. Peut-être. Nous rentrâmes chez lui à l'hôtel particulier. Revendu puis racheté par lui seul. Et la nuit fut une redécouverte. Ses caresses. Plus tendres. Explorèrent mes cicatrices invisibles. Je t'aime encore? Murmura-t-il contre ma peau. Plus fort qu'avant. Mais le destin. Ce farceur avait d'autres tours. Arlan débarqua à Paris une semaine plus tard. Avec un contrat en or, un biopic sur un artiste queer des années 70. Parfait pour Martin, réinventé. C'est ta chance. Kid. Montre au monde qui tu es vraiment. Martin rayonnait. Mais je voyais l'ombre, des interviews. Des tapis rouges. Le risque de l'exposition. Et nous, demandai-je un matin. Alors qu'il répétait des répliques dans la cuisine. Il hésita. Juste une seconde. Mais ce fut assez. On sera prudent. Comme avant. La prudence devint poison. Les dîners avec l'équipe du film, des scénaristes anglais. Une réalisatrice lesbienne nommée Claire qui me lança des regards complices. Je souris. Servais le vin. Mais intérieurement, je bouillonnais. Martin. Sous les projecteurs. Redevenait l'acteur, charme distribué. Anecdote hollywoodienne. Une nuit. Après une lecture de script au café de Flore. Je le surpris dans les toilettes. Embrassant un jeune comédien à un baiser volé.
ivre de vin et d'ambition. C'est rien, cria-t-il quand je le confrontai. Juste le rôle qui me monte à la tête. La dispute éclata comme un orage d'été. Dans le salon, sous le portrait de nous deux, un cliché secret pris à Giverny. Les mots fusèrent. Tu me trahis encore, hurlai-je. Parce que tu n'as jamais changé. Martin. Tu es un caméléon. Pas un homme. Il pleura. S'agenouilla, aide-moi. Maxime. Je suis perdu sans toi. Je partis, claquant la porte. Errant sous la lune parisienne jusqu'au lever du jour. Le lendemain, un bouquet de roses arriva. Avec une note, pardonne. On recommence. Je revins. Faible. Amoureux. Les répétitions du film commencèrent au théâtre du Châtelet. Et je l'accompagnais. Ombre loyale. Claire, la réalisatrice, devint une amie, une femme aux cheveux courts. Tatouage discret. Qui me confia ses propres batailles pour un cinéma inclusif. Martin est chanceux de t'avoir. Ne le lâche pas. Mais les ombres s'allongeaient. Arlan, en visite, me toisa un soir, tu es son petit secret français. Attention. Les secrets finissent par puer. Le haut de la vague arriva avec la première projection privée. Dans une salle obscure du MK2 bibliothèque. Le film, L'ombre queer, était une révélation. Martin incarnait un peintre maudit. Amours interdites sous les néons de New York. Les applaudissements crépitèrent. Et dans l'obscurité, sa main serra la mienne. C'est pour nous. Chuchota Théil. Mais dehors, les paparazzi guettaient. Flash comme des lames. Ce fut le début de la fin. Un tabloïd américain. TMZ. Lâcha la bombe, Martin Hale. Le cœur brisé derrière l'écran. Avec une photo floue de nous. Main dans la main sur le pont des Arts. Pas de scandale gay, on nous prenait pour des amis. Mais Arlan paniqua. Annule l'interview chez l'éterrement, ordonna-t-il. Martin obéit. Et je sentis le mur se dresser à nouveau. Une semaine plus tard. L'appel fatidique. J'étais au marché d'Aligre. Achetant des figues pour un pique-nique romantique. Quand mon téléphone vibra. Martin. Voix brisée, Maxime. C'est fini. Arlan a tout arrangé, un faux coming out hétéro. Une fiancée factice. Si je refuse. Le studio me lâche. Le monde bascula. Les figues tombèrent. Éclatées sur le pavé. Et moi, balbutiai-je. Silence. Puis, je t'aime. Mais je ne peux pas tout perdre. La lame trancha. Cette fois pour de bon. Je raccrochai. Et Paris. Maudite Paris. Pleura avec moi. Les jours qui suivirent furent un brouillard de deuil. Comme si la ville elle-même portait le voile. Je quittai l'hôtel particulier au petit matin. Emportant seulement mon carnet et un pull de Martin, ce pull gris. Imprégné de son odeur. Que je serrais contre moi comme un talisman brisé. Paris. Avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés où les amants se baissent sans honte. Devint un labyrinthe de souvenirs. Chaque coin de rue chuchotait son nom, la boulangerie où nous achetions des croissants chauds. Le banc du Luxembourg où il lisait à la recherche du temps perdu à voix haute. Moqueur de sa prononciation américaine. Je trouvai refuge chez Claire. La réalisatrice. Dans son loft du Belleville bohème. Elle m'accueillit sans question. Offrant un thé trop sucré et un divan-lit qui grinçait comme des regrets. Les hommes comme lui. Maxime. Sont des tempêtes.
Ils passent. Ils détruisent. Mais ils laissent la terre fertile. Claire, avec son franc-parler lesbien et ses cicatrices de bataille hollywoodienne, devint ma bouée. Nous parlions tard de son film. Saboté par des financiers homophobes, de mes nouvelles inachevées. Qu'elle relisait avec un œil critique. Écris-le. Ce Martin. Fait en un personnage qui paie. Dehors. Le scandale enflait. Les médias français. Plus subtils que leurs cousins yankees. Titraient « L'étoile américaine et son mystère parisien ». Pas de outing direct, la France protège ses amours. Mais des insinuations, haïl. Bio cachotier. Martin m'envoya des messages. Un barrage de supplications, revient. On trouvera une solution. Je l'ai lu. Les effacer. Le cœur en lambeaux. Arlan. Ce serpent. Orchestra le contre-coup, une interview chez Le Monde où Martin évoquait une muse française. Un ami cher. Me reléguant au rang d'accessoire. Pourtant. L'amour. Ce traître. Ne mourrait pas. Une nuit. Insomniaque. Je relus mes notes, nourrir dans la cuisine. Ces doutes murmuraient sous les couvertures. J'écrivis. Frénétiquement. Une nouvelle où le majordome oublié. Où un valet venge son amant en révélant ses secrets. Claire l'a lu. Les yeux brillants, c'est cru. C'est beau. Publie-la. Le courage vint avec l'hiver. Paris givré. La scène gelée par endroits. Je soumis le texte à une revue underground du Marais. Amour interdite. Ils l'acceptèrent. Anonyme. La parution. Un soir de décembre. Fit l'effet d'une grenade. Les cercles littéraires bruissèrent. Qui est cet auteur? Un cri du cœur gai parisien. Martin le lut. Je le sus par Claire, il appela. Voix éraillée. C'est toi. N'est-ce pas? Ces mots. Ils me transpercent. Nous nous vîmes. Malgré tout. Dans un bar caché de la rue des Rosiers. Où les chandeliers vacillaient comme des cœurs incertains. Il était seul. Sans maquillage. Vieilli de 5 ans en 3 mois. Ton histoire. Elle me détruit. Mais elle est vraie. Nous parlâmes. Non pas d'amour. Mais de douleur. Il avoua, la fiancée factice était une actrice payée. Les nuits solitaires dans des hôtels stériles. J'ai tout sacrifié pour une illusion. Maxime. Et toi? Tu es ma réalité perdue. Je pleurai. Il me serra. Et pour la première fois, je vis l'homme derrière l'étoile au vulnérable. Brisé. Mais le destin, impitoyable, frappa plus fort. Arlan, sentant le vent tourner, lança une offensive, des rumeurs sur mon chantage à Martin, insinuant que j'étais un opportuniste. Un article dans Variety, le fantôme français en taille. Mon téléphone sonna sans relâche, journaliste. Amis inquiets. Claire me protégea. Mais Paris, ma ville refuge, se referma. Je perdis mon job au bistrot, trop de commérages. Et les nuits devinrent des veilles hantées. Martin réagit en lion blessé. Lors d'une conférence de presse pour l'ombre queer. Il lâcha, oui. J'aime un homme. Et cet homme est à Paris. Attendant que je sois digne de lui. Le monde explosa. Twitter en feu. CNN en boucle. Hollywood en panique. Arlan hurla au téléphone, tu es fini. Mais Martin. Pour la première fois. Tint bon. Non.
Je suis libre. Il vint me chercher ce soir-là. Sous une neige rare pour Paris. Flocons dansant comme des confettis de pardon. Devant le loft de Claire. Il s'agenouilla dans la poudreuse, Maxime Duval. Épouse-moi. Pas en secret. Au grand jour. Mon cœur. Ce traître. Bondit. Claire. Derrière la fenêtre. Applaudit. Nous nous embrassâmes sous les flocons. Et Paris sembla applaudir avec nous. Pourtant. Le calme n'était qu'un répit. Le backlash arriva vite, boycott aux États-Unis. Studio gelant des projets. Martin. Résilie. Tourna un docu sur les amours queer. Financé par des indépendants français. Nous vécûmes ensemble. Vraiment, matin paresseux avec croissant et café. Soirée à écrire lui ses mémoires. Moi mon roman. L'amour, cette fois, était lent. Profond. Humain. Mais Arlan, ce spectre, n'avait pas dit son dernier mot. Une nuit. Alors que nous dînions aux chandelles dans notre nouveau appartement du 7e vue sur la tour Eiffel scintillant. Un coup à la porte. Un dossier. Anonyme, photo volée de nos nuits passées. Lettres intimes que j'avais écrites. Et une note, révélait tout. Où ça sort au grand public. Chantage. La trahison ultime. Martin blêmit. C'est lui. Il veut me briser. Je serrai sa main, pas nous. Ensemble. Le dossier gisait sur la table comme une grenade dégoupillée. Ses pages jaunies exhalant l'odeur âcre de la trahison. Les photos aux granuleuses. Prises par un voyeur aux aguets capturaient nos moments les plus sacrés, un baiser sous la douche. Nos corps enlacés dans la bibliothèque. Mes mots d'amour griffonnés sur du papier à lettres. Arlan, ce requin de L.A. avait fouillé les poubelles de notre passé pour nous noyer. Martin. Les poings serrés. Arpenta la pièce. Sa silhouette massive projetant des ombres dansantes sur les murs lambrissés. Il pense que je plierai. Comme avant. Mais pas cette fois. Maxime. Pas avec toi. La nuit fut blanche. Un conseil de guerre à deux. Claire arriva à l'aube. Son laptop sous le bras. Les yeux plissés de colère. C'est du classique blackmail hollywoodien. On contre-attaque. Nous disséquâmes le dossier, date. Lieu. Signature numérique trahissant l'origine, un assistant d'Arlan. Corrompu par l'appât du gain. Martin. Le cœur au bord des lèvres. Murmura, j'ai été faible autrefois. J'ai laissé ce monde me modeler. Mais toi. Tu m'as rendu homme. Ces mots, simples, me touchèrent plus qu'un script shakespearien. Nous décidâmes, confrontation publique, sans violence, mais avec vérité. Les jours suivants furent un ballet tendu. Martin annula ses engagements. Se cloîtra avec moi dans l'appartement, où l'air vibrait d'une intimité reconquise. Nous cuisinâmes un bœuf bourguignon maladroit. Rire nerveux quand le vin déborda. Et parlâmes de l'avenir, un mariage civil à la mairie du VE. Entouré d'amis vrais. Pas de stars factices. Et des enfants, hasarda-t-il un soir. Sa tête sur mon épaule. J'hésitais en moi. L'orphelin de cœur normand. Adopté. Peut-être. Des âmes perdues comme nous. Il sourit. Ce sourire qui avait conquis les écrans. Mais pur. Sans phare. Pourtant. La pression montait. Les médias. Sentant le sang. Tourné autour, le Figaro spéculait sur « la crise de Hale ».
Gala imaginait une rupture spectaculaire. Arlan envoya un émissaire à un avocat lisse en costume 3 pièces. Offrant un arrangement amiable, silence contre un chèque à 7-0. Martin le mit à la porte, dites à votre patron que l'argent ne rachète pas l'âme. Le climax survint lors de la première mondiale de l'ombre queer au Festival de Cannes. La croisette bruissait de paillettes et de yachts. Un cirque où les cœurs se vendaient aux plus offrants. Nous y allâmes ensemble. Main dans la main. Défiant les conventions. Martin. En tuxedo noir taillé sur mesure. Rayonnait, moi. En chemise blanche simple. Son encre. Les flashs crépitèrent comme une mitraille. Et les questions fusèrent, Martin. Des rumeurs sur votre vie privée. Il serra ma main. Sourit au micro, ma vie privée? C'est Maxime. Mon amour. Mon partenaire. Et ce soir? Nous célébrons l'amour vrai. Pas les mensonges. La salle applaudit. Mais dehors. Arlan guettait. Il surgit dans le lobby de l'hôtel Martinez. Entouré de sbires en costume sombre. Un sourire carnassier aux lèvres. Bien joué. Hale. Mais ces photos. Elles valent des millions. Imaginez les gros titres, la star gay et son majordome, amour sale. Le mot « majordome » me frappa comme un crachat. Martin s'avança. Protecteur, publie-les. Et je te traîne en justice pour invasion de vie privée. J'ai des preuves. Arlan. Ton assistant a craqué. Le bluff fonctionna à moitié. Arlan ricana, prouve-le. Mais ses yeux trahissaient la peur. Nous partîmes. Le cœur cognant. Vers notre suite surplombant la mer Méditerranée. Là. Dans l'urgence des vagues en contrebas. Nous nous aimâmes avec une fureur nouvelle, corps et âme fusionnés. Effaçant les ombres du passé. Tu es mon héros. Alta-t-il après. Nos peaux moites enlacées. Non. Nous le sommes. Le retour à Paris fut triomphal et tourmenté. Les soutiens affluèrent, pétition en ligne pour un Hollywood inclusif. Invitation à des talk shows français bienveillants. Claire lança une campagne, Amour vrai. Transformant notre histoire en manifeste. Mais Arlan contre-attaqua sournoisement, fuites anonymes sur des forums. Insinuant que j'étais un gold digger français. Un parasite. Les nuits. Je doutais, étais-je vraiment son égal? Ou juste un chapitre romantique dans sa saga? Le point de rupture vint une semaine plus tard. Une lettre d'avocat, poursuite pour diffamation contre Martin. Accusé d'avoir sali la réputation d'Arlan. Le stress le rongeait, il maigrissait. Sombrait dans des silences hantés. Une nuit. Je le trouvai dans la salle de bain. Pilule à la main, pas une overdose. Juste un appel au secours. Je ne supporte plus. Maxime. Ce monde me est pour t'aimer. Je le serrai. Le bercer comme un enfant, alors? Changeons de monde. Quittons tout. La décision fut prise à l'aube. Avec le soleil filtrant à travers les voilages. Nous vendîmes l'appartement. Réservâmes des billets pour la Normandie, mon village natal. Où le père était mort. Laissant la boulangerie familiale vide. Un nouveau départ. Dit-il. Emballant ses scripts dans une valise. Mais le destin. Ce poète cruel. Réservait un dernier acte. Arlan. Acculé. Joua sa carte maîtresse, une interview explosive à Entertainment Tonight. Où il révélait des secrets sur Martin en drogue passée. Liaison forcée. Panneau photo. Mais assez pour ébranler. Les studios appelèrent. Annulant des deals. Martin.
Au bord du gouffre. Me regarda, fuirons-nous? Où combattrons-nous? Je choisis pour nous, combattre. Ensemble. La Normandie nous accueillit comme une mer éplorée, vent salé du Mont-Saint-Michel. Champs de blé ondulant sous un ciel gris-bleu. Et ma boulangerie natale. Poussière et souvenirs. Nous y arrivâmes par un train brinque-ballant. Valise légère. Cœur lourd. Martin. Cet Américain solaire. S'émerveilla des vaches paissant. Des fromageries croulant sous les camemberts. C'est comme un film de Capra. Maxime. Simple. Vrai. Nous retapâmes la maison, four récuré. Vitrine repeinte. Et bientôt. L'odeur du pain chaud flotta à nouveau. Chassant les fantômes. La presse nous traqua d'abord, camionnette de France 3 garée au bout de la rue. Micro tendu pour des déclarations exclusives. Martin. Avec son humour yankee. Posa pour une photo devant le fourni. Bras autour de mes épaules, ici. On cuit du pain. Pas des ragots. Petit à petit. Le buzz s'estompa, Paris. Ce vortex céda la place à la paix rurale. Nous apprîmes à vivre, matin à pétrir la pâte côte à côte. Ses mains fortes maladroites sur la farine, après-midi à marcher sur les falaises. Où il me lisait des poèmes de Verlaine. Accent approximatif mais cœur pur. Arlan. Cependant. N'abdiquez pas. Ses poursuites léguaient Martin à des audiences virtuelles. Des avocats parisiens facturant des fortunes. Il veut me saigner à blanc. Grognait Martin. Consultant des mails sur son portable débranché. Claire. Notre allié fidèle. Orchestrait la riposte, un podcast sur notre histoire. Amour en exil. Qui grimpa dans les charts. Des donateurs affluèrent, acteurs queer outrés par le chantage. Finançant nos frais. Et moi? J'écrivis. Enfin, un roman. Le destin des ombres. Inspiré de nous. Où l'amour triomphe non par éclat. Mais par endurance. Le procès. Un farce théâtral. Se tint à Paris 6 mois plus tard. Salle du palais de justice. Avec ses colonnes néoclassiques et son odeur de cire. Arlan apparut en visioconférence. Visage pixelisé de rage contenue. Ses avocats déballèrent les preuves, emails ambigus. Témoignages d'assistants. Martin. Calme en costume bleu marine. Témoigna, j'ai aimé Maxime en secret par peur. Aujourd'hui. Je l'aime au grand jour par courage. Arlan? Il vend des illusions. Pas de la vérité. Je défilai après. Voix ferme, ces photos étaient notre intimité volée. L'amour n'est pas un crime. Le juge. Un homme aux lunettes pincées. Trancha, diffamation avérée. Dommages et intérêts à Arlan, une somme modeste. Mais symbolique. La victoire fut douce amère. Arlan disparut des radars. Blacklisté par Hollywood pour ses méthodes sales. Martin. Libéré. Rentra en Normandie avec un sourire enfantin, on est invincible. Bébé. Nous célébrâmes par un dîner au village, fruits de mer frais. Cidre pétillant. Et des amis locaux, un couple gai de pêcheurs. Une veuve excentrique qui tricotait des écharpes arc-en-ciel. Ce soir-là. Sous les étoiles normandes. Il me demanda à nouveau, épouse-moi. Maxime. Ici. Où tout a commencé pour toi. Le mariage fut simple. Humain, mairie du village. Anneau en or martelé par un artisan local. Claire comme témoin brandissant un bouquet de lavande. Pas de star. Juste des âmes vraies. Martin. En chemise blanche.
prononça ses vœux avec cet accent qui me faisait fondre, tu m'as sauvé de moi-même. Je te promets fidélité. Rire. Et des matins à pétrir le pain. Je répondis. Larmes aux yeux, tu m'as appris que l'amour est un risque. Je te promets de le courir avec toi. Les mois devinrent années. La boulangerie prospéra, pain au levain bio. Tourte aux pommes du jardin. Et Martin, reconverti boulanger-acteur, tourna un court-métrage sur la vie rurale queer. Primé à Deauville. Moi. Mon roman sortit chez un éditeur indépendant. Best-seller discret dans les cercles LGBT. Nous adoptâmes un chien errant. Un bâtard nommé Destin. Et parlâmes d'enfants un jour. Peut-être. Pourtant. La vie n'effaça pas les cicatrices. Martin. Parfois. Sombrait dans des nuits sombres. Hanté par les ombres d'Hollywood. Et si j'avais tout gâché, murmurait-il. Je le serrais alors? Rappelant, tu as gagné l'essentiel. Nous. Et dans ces moments? Notre amour. Forgé au feu de la trahison. Brillait d'une lumière humaniste, imparfait. Résilie. Profondément romantique. Paris? Nous y retournions parfois. Pour des vernissages ou des amis. Mais la Normandie était notre havre. Ou le destin. Enfin Clément. Nous avait réunis. Non comme majordome et star. Mais comme deux hommes ordinaires. Aimant contre vent et marée. Et dans le craquement du pain frais. Nous trouvions la paix, celle des cœurs qui ont survécu à l'orage.